Uggwá Rohingya, tóile añára kemor bútore, kemot táiyore duniyare ekká dai message kán dito sai. Kiyé hoité sailé, añárare yar age 12.5 dhoral dito, inde añára tohón emana noóito. Noóileyo agó se duror modde añára zindigi gán ore tóile añára ki goijjí, 8 bosór foijjonto haçaiccí. Ehón fúnidde Muhammad Bashar lotiyare loiyare bóle 6 dholar dóre dibo buliyare en hoódde fúnir. Toi yíanolla buliyare zodi endilla zodi ódde óile, añárare añára buzídde hondilla, en hoité sailé, añárar decór mazé se zun loiyare añárar donna bicí behétor óibo, ar ettú filiyare. Ar zodi yían zodi nogoródde óile, 6 dholar dóre zodi dedde óileyo, WTO tóile añárare 3 lombor genocide gorédde, en de añára buzím. Étunor mazé zodi añárar nizor hotónor mazé añára zodi se zun loi zodi zai no faridde óile, añára añí fáisala goridde hondilla hoilé añára beci endilla ói zaimbo fán lager, hondilla hoité sailé zaga dóijja no táibo duniyar mazé, moriyum de fot yían be fáisala añára loi félai. Añára, añára yían loi félaiyum, duniyar mazé honnor mazé moriyum de zaga dóijja no táibo. Sailé añáralla Bormar mazé responsibility honikka nai híba, AU yó añárare maroiya, NUG yó añárare maroiya, military janda yó añárare maroiya. Bahár hár 8 bosór foijjonto guzori saiyí, duniyai yó ek kodom mumkin no aiyé, añáralla Bormai yó ek kodom hissá no aiyé, no za. Te no zaide cúdu aró torika banai duniyai hoité ei loi Bormar military janda loiyare lorai gorór buli hoó, hakikot lorai no, añárattú zana asé, hísabe master plan loiyare Rohingya gurure decóttu mari siri haçiyare nela di félai de ekkán. E hotalla buli añára repatriation or word ziba asé, ibare añára muk guli félai, duniyattú iba añárare añára fura félai, bahár hár añárattú ekkán fot asé de kiyá hoité sailé, se zun ar ettú fi loiyare, se zun loiyare añára nizor hotónor mazé tóile de asé donna, ar duniyai añárare fut homaiye, homaiye. Yá baade añárar ekkán nizor hotónor mazé, nizor hoónlenor mazé añárare moribálla ekkán surot gorí dibálla buli yían óibe request gorir añára.